Para todos los que no me creen que el armadillo es portador de lepra, vean este comentario. Aquí junto vive un amigo que tiene lepra por andar comiendo armadillos. Ese animalito no es recomendable comerlo. Se los he dicho, pero mucha gente me sigue diciendo, yo crecí comiendo armadillos y no me ha pasado nada. Es que no todos tienen lepra. Algunos pueden tener lepra, como el murciélago. El murciélago, no todos tienen rabia. Alguno puede tener rabia. Lo mismo con el armadillo. Entonces no pasa nada hasta que pasa. ¿Qué opinan ustedes? Saludos, amigos.